Þetta myndbandi ætlaði henni Hild. Þetta frekar erfitt fyrir mig að segja, maður rosalega feimin, en Hildur stelpan sem hún var að fara með hverjum helgi, næstuði, hverjum helgi. Og hún á nefna sérstakasta mannskja sem ég nokkuð tíma heim. Ég verð svo ótrúlega gladur bara þegar hann á því, þegar það ekki meira. Into Georgia, California, and anywhere I could run. Took the hand of a preacher man, and we made love in the sun. But I ran out of places and friendly faces, because I had to be free. I've been to paradise, but I've never been to me. Það ætla þér. Því að ég held sé og það náttúrulega með þér. Þú þarft ekkert að vera hrætt. Ég brotna ekki það ef öllega. Ég þótti ég lítum ekkert að vera töff út. Það alltaf að breytast. Bara að segja að ég hér og þú viltu vera viss að þú vitir hvernig mér líður í gagnvart þér og ég sé að ég gjörsamlega edrú en ég hef enga ásökum til að neyta þessu ef eitthvað gerast við þá og ég þurfum ekki að neyta þessu en ég varð að koma þessu af mínu hjarta að ég get ekki ímynda mér að eiga þetta ólýsanlegt. Ég elska þig.